tere taas KWS taaskord siin ja nagu te näha võite, siis on meil järjekordne monitor. Ja siin on ka üks arvuti. Üks kosmiks. Väike kiire ülevaade. Meil ei ole siin midagi huvitavat, meil on kõigest... Kõigest. Üleval pool midagi. Meil on olemas floppy ja meil on mingi kaardiluge olemas. Ja siis on meil ka C-drammis arvatavasti. Võib töötada. Ja see on meil ka power-nuppaga resettima ei näe. On ikka. Reset on see väike juura siin. Nii, aga praegu ei näita, räägime sellest arvutist, vaid sellest monitorist. Me just hetk tagasi testisime seda ja pilti ette ei saanud. Ainuke asi, mis toimus, oli see, et see sinine LED siin vilkus, mida ta praegu ei tee, sest kaabel on tagant ära võetud. Tegemist on Fujitsu Siemens monitoriga. Resolutsioon oli 1024x680 midagi. Päris korralik tundub seekord. Natuke niiske on, sest me just tulime suhteliselt külmast kohast. Aga kuna ta ei tööta, siis teeme nii nagu alati. Keerame selle ümber ja lähme siis... Nagu näha, meil on siin power kaabel on siin. Videosisend ja helisisend. Ning Kensington lukk on siin. Ja tuleb kasuks, et sellel on ka jalgal. Ja muidugi on meil olemas ka kaks kõlarit, üks siin pool ja teine siin. Nii et oleme tagasi, kui see lahti on. Nii, ja nagu te näha võite, siis oleme me oma monitori lahti võtnud. Siin on tagaplaan ja siin on need sisendi plaat, trükiplaat, kus on kõik vajalik, et seda monitori tööle saada. Samuti on meil ka väike sisemus näha sellest monitorist. Need on meie väiksed kõlarid, mis on ime väiksed. Aga viga oli seal, kust me seda arvasimegi olevat. Ja siin on väike võtus patarei suurusega. Nii et, jah. Nagu näha võite, siis on meil siin 4 plus 1, ehk siis meil on 5 kondensaatorit, mis on otsustanud, et nad ei tööta enam nii nagu vaja on. Ja arvatavasti põhjuseks, miks nad läbi läksid, oli see, et kuna nad on nii lähedel nendele kahele vooluregulaatorile, siis siit tuleb päris palju sooja õhku ja need kondensaatorid on vist ainult 85 graadised. Ei näe kahjuks. Ei olegi, 105 graadi on kõik. Nii et päris üllatav. Nüüd ei jäägi muud üle kui üritada need välja vahetada, sellepärast et osad on siit kergelt juba lekkinud, näiteks see ja see siin. Ja paisunud on need kolm ka veel siin. Nii et nüüd hakkame neid vahetama. Nii ja nüüd liigume monitorist selle arvuti juurde. Tegemised on Cosmics. Tegemist on mikrolinki arvutiga või vähemalt selle kastiga. Meil on siin Intel Inside Pentium 1. Loogiline. Suurem osa sellest esipaneelist me rääkisime juba ära, aga kui te lähedalt näete, siis see on ikka väga must ja reset nupp on millegi pärast üle värvitud. No, kolmnurga kujutust on siin kasutatud liiga palju siine ja siin ja siin ja siin ja siin. Mille jaoks ma ei saa ringida? Nii, ja vaatame ka kohe üle tagumise otsa. Meil on siin AT toiteblokk muidugi. Mõned parameetrid. Meil on Pentium 200 MMX 3D audio 500 kilobaita prosa. Cache on meil 512 kilobaiti, 32 megabaiti SD-RAMi,
2,1 GB kõvaketas, VGA 2 MB, PCI ja CD-ROM 24X. Samuti on meil ka klaviatuuriühendus, mille õiget nime ma siia maani ei tea. Siis on meil USB 2.1.0 ütleme praegu. Siis on meil graafikakaart, video, S-video väljund ja composite video väljund. Siis on meil netikaart, internetikaart ja siis on muidugi audiokaart. Peab ütlema, et emaplaadi pikkunes ei olegi mitte midagi peale klaviatuuri. Huvitav, huvitav. Aga lähme sisse ja leidame seal eest tolmu. Palju. Midagi ma seda katsetada saan. Tolmune. Seda peab pesema kõvasti. Nii, ja nagu te sees pildist näete, siis ruumi siin eriti ei ole. Kõik on praktiliselt ära kasutatud. Siia saab veel ühe fänni panna. Siin on meie protsessor koos ventilaator ja muidugi jahutusega. Protsessor on 266 MHz. Kõigest. Operatsioonisüsteemi koha pealt ei tea me mitte midagi, sest meil pole klaviatuuri. Ja tööle ei saa. Nii, siin on meie helikaart, nagu mainitud, ja kõik ülejäänud kaardid. Video mälu on muidugi laiendatud. Ja siin on meie kõvaketas, mis on Quantum Fireball arvatavasti. Mälu on meil siin all. Mälu on meil kõva kette taga, nii et seda ei ole näha. Paha lugu. Ja kokkuvõttes selle arvuti kohta võib ütelda, et see arvuti on aeglasem kui see LG P6 9 0 telefon. Okei, selle arusaamiseks võitis natuke kaua aega. Aga mis seal ikka. Nii et, aga okei, all on palju roostet, nii et arvatavasti see kass tuleb tühjaks teha nii kiiresti kui võimalik ja vana rauda ära viia, sest sellest pole mitte midagi kasu. Nii et, aga liigume edasi taas monitori juurde. Nii ja peale umbes pooletunnist tööd ja kondensaatorit otsimist on kondensaatorid ära vahetatud, aga kõik on erinevad, absoluutselt kõik, mitte ükski pole selline nagu need varasemad olid. Nii et siin ei olnudki kõik 16-voldised või 25-voldised, 20-voldist oli ka. Ma tekitasin endale isegi tööd juurde, kuna ma lõhkusin ühe treissi ära või ühe ühenduskoha siin kondensaatori kõrval kohe. Aga ma arvan, et see peaks töötama nüüd. Nii et paneme aga kokku tagasi ja siis saame teada, kas sellest oli kasu või ei olnud. Nii ja nagu te näha võite, siis monitor töötab. Meil oli küll alguses natuke kahtlusi, et see tegi mingeid imelike hääli, kuid nüüd on selle lõpetanud ja nüüd töötab täiesti korralikult. Nii et need on need Fujitsu Siemensi tooted, mis ei tööta alati nii nagu vajan. Kuid tänan vaatamast ja peatse jälle nägemiseni.